chairde agus fáilte seachadí Déana. Is mis Gráinne agus inniu tá muid chun bech bega dhéana as cloch. Cos leis sin ceantar ina mení slúche. Agus tá sé anna néasca le duine. Ní le cúpla rud a tasal. Bei cloch mín cearcalach a tasal web. Séidir le beisináil ag trá nó mos an gáirdín cipa cená séasca. Tasal beg an glú, paintina, scúbanna, tape, pipe cleaners, beg an glitter freshen, agus tá muid ré le tasú. Nis sin héadú a chasma díana ná fád a chloch, agus cámuid sríochaí bra choramachar ar chorp an bach. Mar sin an rud a rinne mise na for me beg an tape as rama me sísa mar seo timppla an bailach ar fad. Agus fan go bheith sib ceach naibro se. Nis cámuid beg an paint all, tá má gail dá buí all, agus tá má gail líana seach idir na sríochaín seo. Mar sin. Agus is cuma má hínte bos céan an tape mar bé muid a bhaint fi an cúpanú me de réanchaí. Mar sin líana seach mar sinna. Agus hí sa seo freisin. Agus ag tíire seo chuma. Mar sin. Nis beirna sinna ágáil a bheith cúpanú me le trimú, ach tá cean den tám sa seo níos lúche, tá trimí, agus fan go bheith sib ce a hálín san arháin is muid an tape cho. Mar sin fáin tape, agus taring roa mar seo, agus breanna. A sríochaí bra chorfa me duntain. Mar bhíonn ar bheith. So bainne mar sin, san rud céanna ar taobh eile mar seo. Tá sé gréimi síos go mám, nis. Agus sríochaí deasa dunta tinain. Tá sé go hálinn. Nis, caithmuid an dá eile líana seach agus sinne an dá dómh. Mar sin fáin scúbí na rís, agus líana seach idir na sríochaí sin. Agus sin cínta nach gá sib thar na línta buí, mar cá sé bheith bra chorm. Mar sin. Agus cá neart painte le duna cínta go seacht se amach bra láidir. Mar sin. Agus mar seo. Bei se bhád níos éasca má tá cloch mín ad. Mar ben drum go bra mín agus beit an paint a chuir go héasca cos le sin. Agus an písa eile seo chumá. Mar sin. Agus sin cínta go sib anchormach, tá mai cínta go sib áhá paint al Somália. Mar sin. Agus mus go lei sinna ágáil a bheith cúpanú mar le trimú. Ach tá cean amsa rinne me níos lúche a tá trimí go má. Agus bealainn te cos lei seo. Tá chuilte go hálainn. Nis, an chéidir deile tá tasal ná na scíáin. Nis an rud a rinne me for me pipe cleaner cos leis an ceanta cean airgid agus tá mus goil cearcaíonna mar seo. Agus lena ramú le chéile tá mus chun sin na chasa timppla mar sin. Mar sin. Agus an rud céanna ar a taobh eile. Mar sin, agus sin cínta go sé gramí go mar sin. Agus breanna sé cosú lei sin. Nis, cumid a sin é ramú síos, tá mis go rins tape úsad agus féidir lip se glú úsad má tá chuideagaí Somália. Mar sin fáin tape, chuir seach idir an dá scíáin mar seo, agus gramú síosa mar sin. Agus tá so súlíní bega le hain bach seo freisin. Tá mis go na súlíní speisialta seo úsad, agus tá an beg an glú chuir éis, fá scúdnín, s chuir glú ar a chúil mar sin, agus gramar síosa mar sin. Agus an rud céanna ar a taobh eile chumá, fá glú, chuir a scúbína agus chuir neart chuir a chúil mar sin, agus gramar síosa mar sin. Agus tá sé duntain. Bhí sé sin anna néasca le duine. Is féidir béna dhéanana Somália le éon feithid is málaíb, is féidir bóin dhéanana nó féileán nó flog fiú. Ní le ach cloch bra mín chofram cearcalacha áil, agus bé sé anna an timplí níos sin. Sinné go fólaí, fána chairde.